Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, lub khw no nej paub tias khw dab tsi? Lub khw no na, lub khw nyeem thiaj na. Saib, hnub no khw nyeem thiaj, tuaj nyeem thiaj tas yuav mus npaum loo thiab na. Ib pliag txog npaum loo mam li thaij rau nej saib haj tseem yuav mus na. Kuv mus ib yuav vas na, ntawm nws muaj ib co vas thiab tab sis mas wb yuav mus rau puag nram npaum loo na, nram npaum loo yuav vas xab yeeb dua ntawm ni na. Ntawm ni ib lub 108 mas. Txog ntawm lawv lub thim diaj, lawv lub qab pas teej. Txog qab pas teej na, thaij tau zoo nkauj tshaj. Saib na, thaij tau lom zem tas na, nyob deb deb tsom xwb pom tsis tshua meej na. Nyob puag tim kev tsheb no xwb, thaij mus puag tid, deb zog, deb zog puag tid. Tab sis tsis muaj koob thaij ces rho lub maiv thaij pom tsis tshua zoo. Lam saib na ib tsoom phooj ywg, no yog lawv lub hauv paus teej thim diaj nyob rau tias Npaum Laj, Npaum Laj. Saib na, tus ntawm ni thaij lub ntawm ni ces lub cab tuaj rau peb taws na, peb teb chaws taws ces taws lub no na. Thaij tau lom zem tiag tiag na. Tuaj txog nram no tsheb khawb ke thaij no na. Saib na, Amelikas na, cov tsheb no neb pom loj li no, zoo nkauj li no na. Saib na, tej lub tsheb loj li nram no na. Saib na, tsheb loj li no na, tsheb Amelikas na, zoo saib tiag tiag. Tsheb loj na. Lawv ua teej ntau tiag tiag na, ib lub ni thiab. Lub no ua zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws txhua lub. Tab sis lub no thaij tau qis zog lawm. Lawv thaij tsis siab ntau na, lub no thaij qis xwb tab sis mas tau zoo nkauj tiag tiag na. Saib, lawv cov xo teem loj xwb na. Qis no xwb, twb tsis pom teem thiab. Xyov puas muaj zog, tab sis mas dej teem lub teev nyob rau ntawm lub daj daj no, lub daj siab zog sab nraud na, lub teem nyob rau nraud lawm. Nram no ces lub tse xwb. Zoo nkauj tiag tiag na, tus dej ni loj tshaj plaws tab sis dej qhov hau los tas kiag. Tshuav ib qho me qua ob tug dej los ua ke tiag na, nram no kav twb los tas hauv lub teev los. Saib, lom zem xau npo xwb na. Lom zem tiag tiag. Tuaj txog lawm na, txog khw lawm. Saib leej nyuag nyuj. Lawv cov nyuj sib nraus no kub ntev tiag tiag na. Kub ntev tiag na. Nyuj sib nraus kub zoo tshaj, tseem cov nyuj kub zoo na. Nyuj zoo nkauj npaum no na. Tseem cov kub zoo ib yam tas xwb na. Saib na. Nyuj sib nraus mas kub mas zoo tiag tiag. Nkhaus tau vab loo xwb. Ntawm no yog khw Npaum Loos na, Npaum Loos. Saib nyuj sib nraus mas kub zoo tiag. Saib na, ib tug kub zoo li ib tug, ib tug kub zoo li ib tug. Vov khwv sab sab tab sis yuav los haus kua na, haus dej na. Txhua phooj ywg saib sawv daws, peb haus dej. Vov sab sab ces wb ob kwv tij no yuav los haus dej na. Kas fes, kas fes haus dej, haus dej. Ntuj kub tshaj, ntuj kub tshaj los haus dej no, haus dej tas ib pliag yuav mus tsev na. Xav no ib sim no los txog Noob Vaj lawm na. Ib sim no twb yog tias tsawg moos na yom, 2 moos ntau lawm. Ces rov los txog Noob Vaj lawm, nyuam qhuav los txog ntawm qaum khw Noob Vaj no na. Lub nrad ne lub khw ne yog khw Noob Vaj, peb lub hiam na, hiam Miaj Vaj na. Li no xwb mas, thaij li no rau nej saib xwb, lwm zaug mam sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg.